Гамәлдәр. 27-нче бүлек. Безне Италияга озатырга карар кылынгас, Павелды һәм тагы бернисә тоткынды император полкының Юлий атлы йөзбашына тапшырдылар. Без Асия өлкәһе ярдары буйлап бара торган Адрамит калаһынан килгән карапка ултырып йөзеп киттек. Безнең менән Фессалоника калаһында яшәүче Македон Аристарх та бар ине. Икенче көндө Сидон калаһына килеп җиттек. Юлий Павелга кешелеклелек күрһәтеп, уга дустары янына барырга һәм уларның хәстәрлегеннән файдаланырга рөхсәт итте. Сидондан без тагы диңгезгә сыктык һәм ел каршы булганлыктан Кипрдың елдән ышык ягына табан йөзеп киттек. Киликия һәм Памфилия ярдары буйлап диңгезне кистек һәм Ликия өлкәһендәге Мира калаһына барып җиттек. Мирала йөзбашы Искәндәриянән килгән һәм Италияга китәсәк карапты табып, безне шунда утыртты. Без әллә нисә көн буе әкрен генә йөзгәндән һуң, авырлык менән Книт калаһы тапкырына килеп җиттек. Көсле ел аркаһында был юнәлештә бару мөмкин булмаганга күрә, Салмона морнын узып, Криттың елдән ышык ягына юнәлдек. Кыенлык менән яр буйлап йөзеп, яхшы Гавендар дигән урынга килдек. Унан ерак түгел ердә Ласея калаһы урынлашкайны. Байтак вакыт үтте. Ураза көне лә узып китте. Һәм диңгез буйлап юлды дәвам итү хәвефле булганлыктан, Павел шундай кәңәш бирде. Әфәнделәр, хәзер диңгездә булу йөк һәм карап өсөн генә түгел, үҙебеҙ өсөн дә ҡурҡыныс буласағын һәм ҙур зыян килтерәсәген күрәм. Ләкин йөҙбашы Павелдың кәңәшенә ҡарағанда, ҡойроҡ тотоусының һәм карап хужаһының һүҙенә күберәк ҡолаҡ һалды. Гавань ҡыш үткәрергә яраҡлы булмағанлыҡтан, диңгеҙселәрҙең күбеһе унан китергә һәм мөмкин булһа, Криттың көньяҡ-көнбайышыла, төньяҡ-көнбайыш яғыла елдән һаҡланыулы Финик гаванына барып, шунда ҡышларға ҡарар ҡылды. Көньяҡ еле иҫә башлағас, улар инде теләгебеҙгә өлгәштек дип уйлап, якорь күтәрҙе һәм без Крит ярын яғалап йөҙөп киттек. Әммә күп тә үтмәне, төньяҡ-көнбайыш еле тип аталған бик көслө ел ҡупты. Ул беҙҙең карапты эләктереп, үҙ ыңғайына йөҙҙөрөп алып китте. Карап елгә ҡаршы тора алманы. Клавды тигән кескәй генә утрауҙың елдән ышык яғына килеп сығып, ҡыйынлыҡ менән генә ҡотҡарыу кәмәһен урынлаштырып ҡуя алдык. Уны палубаға күтәргәс, арҡандарҙы карап аҫтынан үткәреп, карапты бәйләп ҡуйҙылар. Сирт тип аталған һай ергә ултырыуҙан ҡурҡып, елкәнде төшөрҙөләр һәм шул хәлдә диңгеҙ буйлап йөҙөп йөрөнөк. Һаман көслө дауыл булғанлыҡтан, икенсе көндө йөктәрҙе диңгеҙгә ташлай башланылар. Өсөнсө көндө үҙ ҡулдары менән диңгеҙгә карап йыһаздарын ырғыттылар. Күп көндәр ҡояш та, йондоҙҙар да күренмәгәс, көслө дауыл һаман дауам иткәс, ҡотолоуға бөтә өмөтөбөҙ юғалды. Караптағы кешеләр байтаҡтан бирле бер ни ҙә ашамағайны. Павел улар араһына тороп баҫып: Әфәнделәр, минең һүҙемде тыңларға һәм Криттан ҡуҙғалмаҫҡа кәрәк ине. Шулай иткән булһаҡ, был ҡыйынлыҡтар ҙа, юғалтыуҙар ҙа тыумаған булыр ине. Хәҙер минең һеҙгә кәңәшем шундай: күңелегеҙҙе төшөрмәгеҙ, сөнки берегеҙ ҙә һәләк булмаясаҡ, карапты ғына юғалтасаҡһығыҙ. Тине. Уҙған төндә миңә үҙем инанып хеҙмәт иткән Алланың бер фәрештәһе күренде. Ул: ҡурҡма, Павел, һин ҡайсар алдында булырға тейешһең. Һинең менән булған кешеләрҙең бөтәһенә лә Алла тормош бүләк итә тине. Бына шуға ла, әфәнделәр, күңелегеҙҙе төшөрмәгеҙ. Мин Аллаға инанам, барыһы ла миңә әйткәнсә буласаҡ. Беҙ ниндәйҙер утрауға барып сығасаҡбыҙ. Тине Павел. Адриатика диңгеҙендә йөҙөп йөрөгәндә 14-нсө төндөң урталары еткәс, диңгеҙселәр ҡоро ергә яҡынлашыуыбыҙҙы һиҙә башланы. Улар тәрәнлекте үлсәне, 20 сажин, арыраҡта 15 сажин самаһы ине. Ташлы урынға барып бәрелеүҙән ҡурҡып, караптың ҡойроҡ яғынан 4 якорь төшөрҙөләр һәм тиҙерәк көн тыуыуын теләп, доға ҡылдылар. Диңгеҙселәр караптан ҡасырға теләп, морон тарафынан якорь төшөрөргә уйлайбыҙ тигән һылтау менән диңгеҙгә кәмә төшөргәс, Павел йөҙбашыға һәм ғәскәрейҙәргә: улар карапта ҡалмаһа, һеҙ ҡотола алмаясаҡһығыҙ. Тине. Шунан һуң ғәскәрейҙәр кәмә бауҙарын сабыбыҙҙы, кәмә һыуға төшөп китте. Көн тыуыр алдынан Павел һәммәһен ризыҡ ашарға ҡыҫтаны. Һеҙ бөгөн 14-нсе көн инде ҡазанан ҡотолоу көтәһегеҙ һәм һис ни ашамайһығыҙ. Шунлыҡтан мин һеҙҙең ашауығыҙҙы үтенәм. Был һеҙҙең ғүмерегеҙҙе һаҡлап ҡалыу өсөн зарур. Берегеҙҙең дә башынан бер генә бөртөк тә сәсе төшмәҫ. Тине ул. Шулай тигәс,
Павел икмәкте кулына алып, Аллаға шөкрана кылды һәм һындырып ашай башланы. Был мәлдә бөтәһенең дә күңеле күтәрелде һәм улар да ашарга ултырды. Без карапта бөтәһе 276 йән инек. Ашап туйгас, диңгеҙселәр карапты еңеләйтеү өсөн бойдайҙы диңгеҙгә ташланы. Көн тыуғас, диңгеҙселәр алдарындағы әлеге ерҙе таныманы, ләкин унда һөҙәк ярлы ниндәйҙер ҡултыҡ күрҙеләр һәм булдырып булһа, карапты тап шул яр буйына йүнәлтергә ниәтләнеләр. Якорҙарҙы сабып өҙҙөләр, караптың ҡойроғонда урынлашҡан бороу ишкәктәрен ысҡындырҙылар һәм алғы елкәнде ел ыңғайына көйләнеләр. Карап ярға табан юл алды, ләкин ҡомға барып ултырҙы. Караптың мороно ҡуҙғалмаҫлык булып батты, ә ҡойроҡ өлөшө тулҡын көсөнән емерелә башланы. Ғәскәриҙәр, тотҡондарҙан берәйһе йөҙөп ҡасып китмәһен тип, уларҙы үлтерергә ниәтләне. Әммә йөҙбашы Павелды ҡотҡарып ҡалырға теләп, уларҙы туҡтатты һәм тәүҙә йөҙә белгәндәргә һыуға арғырға һәм ярға сығырға ҡушты. Ҡалғандарығыҙ йә таҡталарға, йә караптағы берәй нәмәгә тотоноп йөҙөгөҙ. Тине. Шулай итеп, барыһы ла ҡотолоп, ергә сыҡты.